Hello everyone, just welcome back to our class. Today I'm just telling you a story about fun in the snow in English. For the first time I speak up in English and then I translate into Khmer language for you. Hope you like this video. Fun in the snow. ចារឿងសប្បាយរីករាយនៅក្នុងព្រិល I want to go out. It will be fun in the snow. ខ្ញុំចង់ចេញទៅក្រៅវាប្រកាសជាសប្បាយណាស់នៅក្នុងព្រិល I will get my coat. Dad will get my hat for me. ខ្ញុំនឹងពាក់អាវធំប៉ារបស់ខ្ញុំនឹងពាក់មួកឲ្យខ្ញុំ Dad will zip it up for me. He will zip his coat. លោកប៉ានឹងរូតវាឲ្យខ្ញុំគាត់នឹងរូតអាវធំរបស់គាត់ Dad and I will go out. We will have fun in the snow. លោកប៉ាហើយនឹងខ្ញុំនឹងចេញទៅក្រៅពួកយើងនឹងមានរឿងសប្បាយរីករាយនៅក្នុងព្រិល Dad and I see a big hill. We will go up to the top. លោកប៉ាហើយនឹងខ្ញុំឃើញជម្រាលភ្នំដ៏ធំមួយពួកយើងនឹងទៅលើកំពូល I will come down. Dad will come down. ខ្ញុំនឹងចុះមកក្រោមលោកប៉ានឹងចុះមកក្រោម Dad and I have fun. លោកប៉ាហើយនឹងខ្ញុំសប្បាយរីករាយណាស់